Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa qaidil gurril muhajjalin sayyidina Muhammadin habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina salatan wa salaman daimaini ma ta'aqabal lail wan nahar wa ala alihil adhar wa ashabihil akhyar. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli yafqahu qawli yafqahu qawli. Bismillah rabbiyallah hasbiyallah tawakkaltu 'ala Allah i'tasamtu billah fawwadtu amri ila Allah masya Allah la quwwata illa billah. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yakhruju min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulih thumma yudrikhul maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah wa kana Allahu ghafurur rahima. Shadaqallahul aliyyul azim. Untuk mengawali pengajian ta, pertemuan ta, on madi arina sangat muliaon, di arina sangat berbahagiaon. Perjolo kita bacaon jolo Ummul Quran suratul Fatihah. Mudah-mudahan melalui bacaan Fatihah naita amalkon, naita bacaon, naita zikirkon, senantiasa keberkahan, hidayah dohot taufik menyertai ita mulai ngon dunia terus tu akhirat. Astaghfirullahaladzim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Illahu billah minallahu liridha illa billah hadratin nabil mustafa Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa likafadil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i was sholihin wa lil awliya'i wal ulama'il amilin wa li masyayikhina fid din minal mufassirin wal muhaddisin wal qurra'i wal mufassirin wa sadati sufiyyin al muhaqqiqin al muwahhidin wa khususan li syekhina al kiram Syekh Mustafa Husain wa Syekh Abdul Halim Khatib wa Syekh Abdullah Mustafa wa Ummina Hajjah Maria wa Ummina Hajjah Habibah wa Ummina Hajjah Zahara Hanum wa li ikhwanina jami'an minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyarikil ardi ila magharibiha syai'un lillahi lahu wa lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas syiratal mustaqim, syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nasama ita mulyohon, yang sama kita hormati Ima selaku uluanta amanta pimpinan Pondok Pesantren Mustaqawiyah Ima Bapak Haji Mustafa Bakri Suni jodohot keluargana. Kemudian Imatu Inanta selaku pengetua ni pengajianta nama ngayomihita nama belohita on madi majelis taklim na berbahagia. Kaum bapak, para alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh adat, songoni tokoh agama. Kemudian tuh kaum ibu, nah senantiasa aktif di setiap hari Rabu untuk mengikuti pengajian ta. Mudah-mudahan di kehadiran ta mangoban rahmat, mangoban barokah. Mulak kita naron ngon majelis taklimon dapat kita ilmu namar manfaat. Na bisa ita pergunaon menuju ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Kaum bapak, kaum ibu sasudena, hadirin wal hadirat, na hadir on madi arina sadarion. Bendong paksonon situasi na naonok may tantong na puriruan taro udan. Na logowan antong tinak. On alhamdulillah maro udan. Terupa udan pe bahat do na supaday lalana. Na udan sajo niya. Logo pe hari goyak roan niya. Diyon musugari ro dan napurla sari. Naman jombur nga lalo na mangguri sa palagi. Apa yang Allah titipkan, yang Allah buat, itulah yang terbaik. Aha penarongon Allah Ta'ala on manadenggan na. Alhamdulillah. Maka na wajah ita ayah umak bersyukur di arina sadarion. Les sehat dope ita, torang dope akal ta, marbuka dope pikiran ta, untuk mengikuti pengajian, untuk mengikuti kebaikan on madi arina sadarion. Mudah-mudahan dohot niat na ikhlas nangkin merangkat kita ngon bagas ta masing-masing menuju ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Langkah demi langkah na ita langkah pun mudah-mudahan menjadi penebus dosa-dosa anta nadung terlanjur ita laksanaon. Mudah-mudahan segala urusan tadi selesai Allah Subhanahu wa taala. Padadong di antara ita jamaah tahun terutama na sedang di tubuh situhuk majul pandukon na namar penyakit. Mudah-mudahan cepat diangkat Allah penyakitna. Karena Allah dan membayar penyakit, ia dan bisa mencabutnya. Mula dong diantara kita na dibalut ni utang, mudah-mudahan cepat isalesyon Allah utang piutangana. Pendek na segala hajat ta, segala keperluan ta, mudah-mudahan isalesyon Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dohot salam turuh ni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Syafaah nama na senantiasa mengiringi ita siang duniaon on madiha sianganon lopus tualam na parpudi sanolion ima di yaumil mahsyar. Mudah-mudahan indaung olat di sapaat ni nabinta na dapat hita. Dohot kita bernaung di bawah panji-panji ni beliau Rasulullah on mana margorar liwaul hamdi. Waja'alna minal ladzina tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi yang gosoni inang bahat-bahat kita marsolah, bahat-bahat kita marsolawat suyakui nabi tato kinay na umat niya ita. On mas sebagai bukti na bahaso na cinta ita tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ahabba syai'an aktsara min zikrihi. Siapa yang cinta kepada sesuatu maka ia lebih banyak mengingat-ingatnya.
Aha na jopramu gyud mo isa jud carito. Aha na taboy lalaho dongan indan gyud mo isa jud ipamasak. Dia pakyan na tagina na onak na nalanom na ilalaho gyud mo isa jud ipake. Jadi solawaton pe ayah umat tarsungonon ma. Tando na betul ita mencintai Nabi ta, ulang mantak papangan tahun mengirim kon salawat tu Nabi. Anggo Nabi ta madung cukup merahmat di sia. Tapi ketika ita kirim ayat umat tu Nabi ta, melimpah mon Nabi ta, tu para malaikat, tu para aulia, tu para ulama. On manaido kon rahmat. Agwar naon? On merahmati. Te Nabi ta madung cukup mai sia. Ia ma alak na paling dicintai ni Allah. Gara-gara niya ma so ijadion langit. Gara-gara niya ma iso jadion bumi. Gara-gara niya do sudong sudah makhluk hamboni Allah Ta'ala. Maka nang na bintay madung cukup may siya. Teling mo peso ni ita kirim melimpah soro tuita inang limpahan nay. Jadi limpahan ni rahmat imam melalui solawat na ita kirim kon. On mada mustami'in wal mustami'at na dirahmatina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril abasari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mudah-mudahan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala dohot penerimaanna sebaik-baiknya. Maradu ayah dohot umat sasudena manaunokan itaulala na sumarsuoy. Adong masa tahun. Ara nama tahun baru itay nang. Tahun baru 1448 Hijriah. Olo. Kanang sa tahun mento. Ara na unok maulala. Mudah-mudahan rap sehat-sehat dobita sude. Tutuplah buku lama. Bukalah lembaran baru. On ma tahun baru Hijriahon ayah uma anggo tahun baru Masehi main mapetasan. Main mabodil-bodil. Pawe barisan karnaval memperingati tahun baru Masehi. Manginda mamandang may ayah umak sunon tuginjang ben bahat na mercusuar api kembang api tuginjang masude alak mga ligi. Tayang tahun baru Hijriah memandanglah ke dalam hati ipandang mon umak. Na binta hijrah yang mon Makkah tu Madinah itu namanya hijrah fisik. Ang goitay nang hijrah batin. Sundia de umak hijrah batinon. Al-hijratu man hajra ma nahallahu lahu ning Nabi. Na idokon alak na hijrah, orang yang berpindah dari yang Allah haramkan kepada yang Allah halalkan. Mudah-mudahan maruba may tangon na sa onok naon. Alak na losok sa onok naon mangaji. Mudah-mudahan ringga siya mangaji. Alak na sujungada sumbayang, mudah-mudahan ringga siya sumbayang. Alak na maksiat sa onok naon. Mudah-mudahan margon kita taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ondo hijrah na betul na ima. Marpindah. On ma hijrah batini. Ngon na maksiat tu na taat. Ngon na losok tu na ringgas. Ngon na surah mengaji. Ngon na surah membaca Quran. Ngon na surah marimpak. Ngon na surah marsadokah. Mudah-mudahan merubah on ma di tahun baru Hijriahon. Ara nama 1448 panontena. Mamasuk ita tu tahun baru. On nagit masuk busay meta hari Asyuro. Andikan do hari Asyuro naon. Ang hari Rabu tanggal sada hari Jumat doinang Asyuro. Jadi sundia do ma adong namandok hari Kamis, adong namandok hari Jumat. Puasa meta hari Kamis Jumat. Ondo na iajarkon ni nabinta. Najoloy nang marsyo nabinta di kota Madinah dot alak Yahudi. Bupuaso alak Yahudi. Lah, kenapa kalian puasa? Menghormati Musa karena Musa dan pengikutnya selamat dari kejaran Fir'aun. On mantong sidokon inang Asyuro te. Sada pendapat mandokon ari na pa 10 na.
Sada pendapat mandokon karena 10 nabi yang dilepaskan Allah Ta'ala. Tidak masalah bibi yang menginai-inai. Pokoknya adong hari Asyuru'on. Dianjurkan di ita puasa hari Asyura. Itu tanggal ke-10 daripada bulan tanggal 10 di bulan Muharram. Buah puasa mada anak Yahudion. Ami do baya pantasan puasa ning nabinta. Menghargai, menghormati karena Nabi Allah Musa kalamullah telah Allah selamatkan dari kejarannya Fir'aun. On mantung da umak kelepasanon. May tabotur on caritona. Bahaso Nabi Allah Musa anak angkat ni Fir'aun don de. Roma perintah ni Allah Ta'ala tu Nabi Allah Musa. Ya Musa wa Harun, idhaba ila Fir'auna innahu togo. Kema munadua tu Fir'aunan, arana madung kelewatan kalakuan niya. Pakula lahu qawlan laina. Dokon kamu manusia kata-kata tanah lomah, kata-kata na lambok, kata-kata na lembut. Ajar yamu ya jolo, madung keterlaluan Fir'aunon. Tolap Nabi Musa dan Nabi Harun tu jolo ni Fir'aun. Ahadon. Mawa maning Nabi Musa dan Fir'aun. Iajak kalai masuk beriman Fir'aunan. Maning Fir'aun inang. Alam nurut bikapina walida. Tina anak angkat kuduho. Homa Nabi homa Rasuli. Indah yakin na Rasul ko. Indah yakin na Nabi ho. Tina anak kuduho. Najolo dina anak muaw. So nari indah anak muaw. Ning Nabi Musa. Pokoknya Allah itu Tuhanku, Tuhanmu, Tuhan seluruh alam. Arana yakuyan tunggu mak diri niya Tuhan deh. Iya kuya Fir'aun. Hadulang arti ni Fir'aunon. Pala marcabang ati-atimu on madana jokon Fir'aun. Fir'aun artinya puruun, artinya puru marcabang. Indah sada be, indah tu Allah berwania, indah tu Rasulullah be, indah tu ajaran ni Islam be. On mainang Fir'aun ni masuna bahatan don alakon na Fir'aun. Marcabang hati-hati niya. Alak lainay marcabang, ada burunay marcabang. Alak lainay opat selingkuhan na, ada burunay 8. Ben na mawa de, marcabang. Mawa marcabang. Tina anak kuduho. Matando na nanabiho. Ison may nang suro mujizat. Tongkat berubah menjadi akhirna singkat na marporang ikojar Fir'aun dot balatian tarenya Nabi Musa. Tolap madilautan merah. Rupa na manusia di saat mentok ayak umat di saat kepepet butuhlah pertolongan dari Allah. Maning Allah. Wadrib bi'asokal bahar. Campakkan tongkatmu, pukulkan tongkatmu itu ke dalam lautan. Igimbalkon tungkot niya, igimbalkon Musa mainang tungkot niya terbelah mak di lautan. Dua dibacaan niya. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Anggo indah maloy tatawakal tu Allah indangkan naroy pertolongan. On amalan inang di bulan Muharramon, amalan ni para nabi. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Di tanggal sada Muharram on mayamal kon Abu Hasan Asy-Syazili 450 noli yamal konya. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Piga noli nangkin? 450 noli do inda pala bahat-bahat. Ang gusto kong ita na tubang-tubang on da mo na cocok matuitay na ngon de. On mana mga dopi Asyuro mainta. On nakilipasan na pertama tu Nabi Allah Musa. Akhir na mambangkang Nabi Ahaon Fir'aun laknatullah. Matando na Nabi ho, matando na Rasul ko. Tinautanday do ho sa ngayon ho. Nauboto do ayah mo, nautanday do umak mo, mga kunabi maho, mga kurosul maho. On maso ipatidaon Allah Ta'ala mukjizat. Tu para nabi-nabi ititip kon tu alayham mukjizat on madalan nyalai untuk mentauhid kon Allah Subhanahu wa taala. On makelepasan tu Nabi Musa. Isri na dilepas kon. Termasuk inang on Nabi Allah Nabi Nuh. Di dalam sada riwayat inang 40 borongin mengapung masampan ni Nabi Nuh. Tapi di sada riwayat 6 bulan ayah umat.
Arana 950 tahun umur niya mandakwah ya 80 maya pangikut niya. 950 tahun. Antak manuhna mardakwahi. Indang kana martamba be pangikutmu. Lebih baik bikinlah sampan. Nagit banjir mon. Itu kang iya sampan. Mun mahebat cacian ni kaum na inaw. Tumanungan bayoy. Nalogo doa di sampai na hapigit tu dia pe wanon niya kapal niya nakudangi. Betul mana orang akal. Mun majat macacian makian ngun umat niya. Tangis mana binuh. Ima da bosygorar nuh inang. Nuh artinya banyak meratap, banyak mengeluh. Ariani suruh membain sampan, borngin irompak umatki. Arian ubain kapal ya Allah, borngin baya isega-sega komki. Sundia doma ya Allah ya Tuhanku, jalaki ma anjing sodong panjabona. Ya maalak umak na pertama kali maranjing. Ima sotolay ta maranjing, tay ibain panjako ni kobun. Ulang ikampungan. Kaya nalitigit mga dito sa kampung, iko jaranjing butoy na. Adong tong kantungan ko, iko dari isar gutia kantunganon. Bit ko pe isar gutia. Astagfirullah, a'udzubillah. Jadi pula nasunan baca a'udzu. Baca a'udzu. Nah, arang kita baca boro uma-uma na. Nasuitan day mo nila nga sa ngaisi, imada ayah anoy. Pailailaon kamu diutawan. Buy ko dar nanto ginang. On mainday kampung bayon di kubunan, manjago jegang, manjago asam, manjago eme. Ido, on nabata na alak maranjing di kampung. Ibay niya mapanjago na inang anjing. Jadi isalamat ko na Allah ya, mandarat masampan yaon di Bukit Yudi, 10 Muharram hari Asyura. Selamat mamusangon kejaran ni Fir'aun hari Asyura. Dikejar sama Fir'aun dari belakang. Ternyata Fir'aun dalam bala tentaranya tenggelam di dia di lautan merah. Jadi napaduana on menangkin umat Nabi Allah Nuh te selamat mendarat maka pengyai dia Bukit Judi gorarna. Bukit aha? Bukit Judi. Isedoleamu kira-kira nasanggup tempat ni kapal ni kekasihku. Sudah bukit na dong idunyawan gunung Marsira duma butoma. Pasti au don na boy pilih. Arana au na godangna. Au na lampasna. Au na jigesna. Au na indahna. Au na lebih berpengalaman, marsi dokon kalobian na. Boro Bukit Judi, on masuk terpilih ya. Bayang, gusto na untong baya, mabayang. Au na hino doaw. Au na sangat hino doaw. Indah mungkin baya terpilih, merendah mainang bukiton. Makanya dipilih Allah. Jadi isyalak na tawadu, isyalak na rendah. On madana dipilihnya Allah. Artinya indah tolay ta sombong na mangulun. Dari tolay ta sadia kayo pe, ulang sombong. Sadia tinggi pejabatan, sadia deges bakasmu, na baru motormu. Jangan pernah arana on sudah hadoon. Titipan don yang dipertaruhkan Allah, na dipasahan ni Allah Subhanahu wa taala. Suatu saat nang kanay pangidunya Allah mon. La tus'alunna yauma izin anin na'im. Suatu saat kamu akan ditanya tentang nikmat-nikmatku. Dari mana kau dapat, kemana kau pergunakan, dia do dapatku harto itu, dia ipakionku, itu dia pergunaanku. Selamat mainang Nabi Allah. Pas buse tanggal 10. Selamat buse Nabi Ibrahim kon tengah kobaran api. On ma raja Ahagwaran pada masa ini, Raja Namrud kanima. Itimbung kon Nabi Ibrahim tuapian ikatapel kon ben godang na api inda dong na baradi dodok tuapi Roma iblis mengajari alak na bahaton tukangnya mu katapel iya do dabo umat mengajari manusia on maksiat mengajari marjudi iblis deh mengajari menyembah patung iblis do mengajari marzina mengajari manangko mengajari membunuh dasar ni kemaksiatan adalah iblis laknatullah ngunia do sudah dasarnya tukangnya mu maka tapel. Arana ina dong daw pinang tuapian ina tahan milas na. Itu kang yalay katapel ikatapel kon ma Ibrahim. Roma Jibril. Hei, apakah kau butuh pertolongan? Aku tidak ada hajat padamu. Ang gutuho ngagit mangido tolong aw. Itawar kon Jibril inang pertolongan inday jagit Ibrahim. Aso mang mantap madung mandalam isya. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ang gusto nila doak kon matutuhan mo sa salamat ko. Awang ko naman doak ko ni nabutuan doya pa doaw.
Inda mandua hiya maya zikirnya. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Cukup ma Allah dia. Cukup ma Allah. On mada inang kalimat na mandalam di Rabiatul Adawiyah. Rabiatul Adawiyah pe inang songonon me. Maninggal inang Rabiatul Adawiyah. Pesanku dia mu tolong jolo pala maninggal ubain kamu kopen ku bajung ku dogyot ku kopen ku. Ulang bain kamu songon alak na biasa. Bu aso ibain kopenmu, bajumu, ya Rabia. So jadi saksi sandikan tujolnya Allah. Bahaso au sholat sunat 1000 rakaat setiap malam. Iban mainang maninggal marabiyahon bajunya may ban kopennya. Indah songon abid na bon tartong tulo lapis. Hado bajunya. So jadi saksi sandikan niya di jolnya Allah. Merasa pa alak tu Rabia. So dolisoni bahat na sumbayang sunatmu. Sampai bayar 1000 rakaat. Maya alak na lalu na songni. So bangga Muhammad tong kinay. Jong may sandikan Muhammad di padang masar. Saya punya umat yang sanggup salat sunat 1000 rakaat satu malam. So bangga Muhammad. Indah iya na pikirkan niya. Allah do na pikirkan niya. Muhammad do na pikirkan niya. On masuk ipisan ko niya, iwasiat ko niya. Mana tahu saya nanti meninggal. Tolong kalian buat kain kapan saya dengan baju saya sendiri. Iban mainang baju niya. Iban ma baju niya jadi kopen niya. Maning Allah ya Jibril. Kejolo buat kain kapan ni kekasih ki Rabiatul Adawiyah. Pinomat sotik bo pinasantong pap gunting jolo. Bu ambil hadiah Allah. So itagantungkon di tiang ni aras. Untuk apa ya Allah? Agar setiap kekasihku, agar setiap malaikatku yang melihat bajunya, agar ia mengambil keberkahan dari baju itu. Karena hebat dontong mulia na ya inap. Ibuat ma baju niyaon kopen niyaon inang. Igantungkon mon di tiang ni aras. Akhirnya malaikat na lewat kekasih para aulia na lewat membuat keberkahan Malaysian baju nise. Maka na isuruh itainang mendorong tu alak na alim, mendekat sama orang yang wara, orang yang zahid, orang yang arif billah. Ita padonok doinang dirinta tu alak na malim, tu alak na warak, tu alak na pintar, tu ulama, tu ustad, tu guru. On madauma na mago di akhir-akhiron. Na jole da guru mengajarkan ahlak de na perlu na. Indah hanya mengajarkan ilmu. So nari bahat alak na mampu mengajari murid. Ilmu niya tinggi indah tanggung. Tay adab maurang. Betul? Ligi dakdakan akta sonari. Ligi na po sa bulong ta. Ligi na uli bulong ta. Pintar na nga tanggung. Bujing-bujing pintar na nga tanggung. Mananta ilmu pakatawan na. Tay adab ligi mo masangamya. Dabi. Mamago inang sudi. Tentong donok ita kiamat. Donok ya kiamat. Akhirnya salamat Nabi Allah Ibrahim. On menangkin sudah kon asyu. Kemudian isu depe Nabi Yunus keluar ngon bakasan boltok nigulain. Nabi Ayub disembuhkan Allah setelah 18 tahun berpenyakit. Maning dada burunya. Doa kon dabo doa Allah Ta'ala. So yang kad Allah penyakit mi. Ndaba langsung doa konya. Marsa pada Nabi Ayub. Kamud datur roho. Masa jauh nak mawadi nasihatinya. Adong maba 80 tahun. Ni ada burunya. Ang gusto ni naunukan doa nasihat daripada mar penyakit. Maila au manduah kon na niya. Inday doa konya boto. Unukan do piau baya sehat pada mar penyakit. Ang kuita sadari saborngin pe urang sehat may daho morong tujay tujulo. Sadari saborngin do pe. Sajom 2 jom do pe ro ujian ngon Allah, ro cobaan ngon Allah, ro asusahan, ro penyakit, ro musibah. Morong sajo. Ang Nabi Ayub may na daw baya. Arana unukan do piau nasihat i. Akhirnya hentakkanlah tumitmu. Yon takko niya mainang tumit niya. Keluar ma'aik. Mari di mana di Allah Ayub setelah 3 tahun yang nanti berpenyakit. 18 tahun. Dia masalamat na ya sembuh na. Hari Asyura. Ono kan? Hari Asyura. Keluar na Nabi Yusuf kan penjara. Hari Asyura 10 Muharram. Diterimanya taubat Nabi Adam. Hari Asyura. Kembali Nabi Sulaiman kepada kerajaannya. Hari Asyura. Hari Asyura on ahadun. Setelah berjuang habis-habisan ayah umat. Para nabi-nabi on. Subaru tolongannya Allah. Purwan tahasonangan. Purwan takabahigyaan. Ulang antong sipsoy basong ni ibakasan. Bain amal na. Bain usahona. Dalan kon. Kaniman to.
Boy tali ginto kisah ni Nabi-Nabi. Nabi Musa, sunjara sa salamat, ilimbas ko niya tungkot niya. Di tungkot, pegangan, di pegangan. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. On man arti ni tungkot inang. Ang na sudapot mo na sudong do tungkot mo, nga nabi sa humardalan. Ang na sudong do tungkot, inda nabi sa lao. Ang na sudong tungkot, burar na petungkot, inda dong bepegangan. Berpegang itatu ajaran ni Allah. Pala ipegang ajaran ni Allah. Salamat don. On madi hari Asyura on pe inang 10 pabahat zikir terutama nang kinaha istighfar bahat-bahat astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya istighfar pinomat 100 noli sekali jugu baru solawat 100 noli baru hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir 100 noli tungkin do da boy nami nga pula wono kuno ki 100 istighfar na 100 solawat na 100 hasbi Allah wa ni'mal wakil nikmal maula wa ni'man nasir dayon ma ipangaruhi setan may taon ni iblis nabahatan jurus ni iblis jurus ni setan manjurumuskon hita olo kan nabahatan on na pertama ahama jurus ni iblis solang itagudang kon tokin nay Asyuroon. Solang itagudang kon bulan Muharramon. Rome inang jurus mematikan. Ibarat ni na marsilat adong may jurus kobra, adong jurus kera, adong jurus monyet, adong jurus ular. Tay jurus ni iblis na anehan. Ahama jurus na pertama. Yang pertama adalah jurus sibuk. On me caranya ligi. Malatope matokin nay hari Asyura sengaja iblis isengaja setan may sodong kasibukanmu sulang lalu inang puaso sulang lalu maraamal sulang lalu marazikir palalu majolo tajakon mi nason yung get karejo man bayoy nason yung ada get membuka kawun mangompot lagit membuka kawun nasun yung ada martukang mangompot mayagit martukang on jurus ni iblis doon ijala iya may sangason dia so sibuk kita lale may tadi kariyon taon sibuk may tayson loja may ta akhir na inda sompat de ulang majolo marsikiri ulang majolo puaso nga naningot bagay na hari Asyura betul ti may banyak kasibukan on majurus na pertama ibain setan jurus sibuk tentang mengejar dunia sibuk mamanusiaon nasunjung marjakal ket marjakal maya nasunjung payaskon mabulo jantong nasunjung manyalangi ke mamanyalangi nasunjung mambain garu pature garu ini tobat mangumpot mapature garu nasunjung ket mamungkas mangumpot maangkon nay mamungkas nalapang dope waktu nabahad dope ari ijalai setan don carana sangason dia sodong kesibukan ta agar lalay tay nang ulang sompat itamanggodangkon hari Asyura bu itarasoy don tong so nasa darion ma awamo de lang ay naudan do dabi cocok man to boleh ka mo ha marlungam-lungam no ma biasa bayan na padat di on todo ha on majurus ni setani awamo de lang ay on mana pertama jurus warna jurus sibuk nda jurus kerada po jurus kopra jurus sibuk don isa nga jumi sahinggo pol gok makarejo lo jaman tong nga naunjung taringot sa nong naon tiyang gotop ento kinay di Asyura nga dabe ligya mo ma taringot me nasunyog di karejo ni karejoon nasunyog ilaksa naon get ilaksa naon nasupatut sa loseon angkon isa loseon nasuaturan get kema ulangi kema mangulangi kita jolo tu mama man adong di mama mo di sulangaling nasuaturan get mangulangi mon jurus sibuk ibayin setan laknatullah on mana pertama napadua na ahama romay ng jurus melemahkan niat lo mahma mawamon tahan ko de lang abaya puaso on mamilas-milas ni hari ling setan ni me tahan ko de lang ko na niyang iligi batuk mo nga namar namantak lalu ho de lang kira-kira na puasoy nang kun na bali si puaso romon melemahkan niat akhir na lo mama inang inda besemangan nagit puasoon may pangaruhi setan sa ngason dia sa ulang dohot itamang kodangkon padahal sakali sa taon do tima sakali sa taon do ti ijalay setan mo on caranyon sundia de sa ulang dohot ita puaso lo mahma ni ngadong besemangat o baya namar penyakit o nadong lambung asam lambung mo
O nasose napas doho. Tahan ko de lang aning ramo. Ija jang setanimon. Pas doon na boy nang. Ija jang yaman sulang jari ita namar amalon. Pala madung da potia itangon na menik iusahon ya meso da potia tiadi masalah na godang ngon na menik-menik di parjono idikati iblis. Dia ada kejahatan na adong di baranta on maitumpangi setan, on maitumpangi iblis. Contoh, sifat sombong mu adong. Dong, ria pi adong dio. Hasad pi adong, cimburu pi adong. Dia na paling menonjol di badanmu. On mon itu potkon iblis. On mon itu potkon setan. Mun magodang mak cimburu niya. Mun magodang mata kabur niya. Magodang mak hasad niya adong kinia. Arana iman na menonjol di badan niya. On mana melemah ko ni. Awamu ida boleh. Awamu ngajat natahan koi. Tukin na mar penyakit buse hoson dia dibaya. Parubat mo nga na dong. Nah, maluanon iblis. Nah, maluanon sa tidak hodo penyakit mo na sa unang kunaon pingapi na murak-murak. Itambah ho buse do pe. Mapi ka ng kincara niya. Na pertama ng kini jurus sibuk. Na padua na jurus. Melemahkan ni jurusnya. Na patulo na merendahkan ibadah. Allah, awamu dilanga na sunat do. Sedangkan yang wajib aja masih bolong-bolong. Get mangkojar na sunat maho. Awamui. Nangkon kodot-dotan. Alay masuni na malim-malim nai. Alay masuni na warak-warak nai. Ijalay setan doon ayah umat sarana. Rupa lang sumalosok ita sumbayang, malosok mangaji, malosok puasa sunat, malosok membaca Quran. Gara-garanya doon, bisikan iblis. Rayuan setan. Onde inang sumalosok na sumbayang. Jelas dilalamu. Onde sumalosok ro mangaji. Onak mantung tiadaan na piawa mo daboy. Tinakki sa jodo sa nung naon sasakali dabo nga manguay. Nangkon ko kay jodo. On udan na bayahon na to bang. Sundia may masukangin buseho noon, tandang, bayang mambayin ka rejo. Onak man tong tu alot niya nak burui mo. Onak ma. Betul. Jadi sumalosok, so lale, so mawa, so ngaringgas mar ibadat. Patundan niya hadon. Bisikan ni se. On masyajar kon sawar inang tu sada ulama na margorar sahal. Aha maikikal kon niya dia tiniba. Allahu ma'i. Allahu naziri. Allahu syahidi. On makikal kon dia tiniba sulang marsara kibadut Allah. Allahu ma'i, Allahu naziri, Allahu syahidi, Allahu qaribun minni. So insyaallah ulangi pengaruhi setan kita. Ijajang yamun segala macam cara. Indah bisa ngon kanan, royangon kiri. Indah bisa ngon jolo, royangon belakang. Indah bisa ngon gijang, royangon toru. Akhirnya setiap pembuluh darah dimasuki setan laknatullah. So dia sulang jadi itamar iba. Betul dong? Melelahkan, berbuat kebaikan, itu karena pengaruh setan. Membosankan, berbuat kebaikan, itu karena ulahnya setan. Betul? Setan selalu menjanjikan kebahagiaan setiap insan, kekayaan dan kesenangan, tapi itu hanya tipuan. Tipu daya dia on sudah inang. Laksanaon on agar kau begini-begini. Bayan on susunan akibat na susunan hasil na. Dipengaruhi ia mo on. On masuk ilemah kunya maniata awamu dilanga. Nangkon si karejo oni puasa Ramadan nga natar karejon ko. Mangumpot mau pamalim-malim kon ket puasa Asyura. Ada pe? Akhirnya ahama ijala iya macarana surya ita. Pula nagit puaso mau. Tay tolong jolo atia sahur non posting jolo. Atia marbuko posting jolo. Sanga piga alak kamu na sahuri posting jolo. Ada pentong. I-posting ya ma. Ida amu doa HP acara keagamaan jadi, acara kenegaraan jadi, acara kekeluargaan jadi. Ujung-ujungnya foto bareng. Betul tidak kamu? Nah isa jar masonari, marpoto jolo. Ada pe posting do dago. Kan rian menon ujung-ujung ni. Binoto alak mana puaso, binoto alak mana sahur ko, ida alak masang ahadongan ni indana. Ida alak masang piganoli homar tambu. Ang kunay pabutoon lang ato dunyaon sa aha kareyo mo. Ang kunay buto alak sang aha rahasya mo.
On mada kaum bapak, kaum ibu na dirahmatinya Allah subhanahu wa ta'ala. Ana bahad ayahuma acarani setanon menjerumuskan ita. So dia ulang jadi ita na malaksanaon ibadah. Ulang jadi na malaksanaon ibadah. Segala macam teknis ibanya. Titong napintar doon ibilison. Napintar doon dabo. Marung penuh pengalaman doon. Ratus ribu tahun dah inam umurnya. Di langit pertama dong guarnya, di langit kedua sampai langit dapat itu nah tercatat guarnya. Isma guarnya di langit pertama, abid ahli ibadah. Ben bahat na ibadahnya inang guarnya di langit mah tertulis nih, abidun ahli ibadah. Di langit kedua nah zahid orang yang benci kepada dunia. Langit berikutnya arif orang yang kenal kepada Allah. Di langit berikutnya apa-apa na attaqi yang banyak takwa. Kemudian al-wali palimana kekasih. Di langit pohon na al-khosin penjaga. 30.000 tahun yang menjaga surga, 3.000 tahun yang mengulilingi aras. Nah, di papitu langit papitu namar tulis magorarnya Azazil artinya yang uslah. Di luh mahfuz baru ada gorarnya abalis artinya iblis yang putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Get on mapa alu-alu oni. Ima anggo inda ita padolok tunang punasai indana aman kita oni indana salamat. Betul inang? Betul. On mari ari Muharram ita ajak masudaro, ajak ma anak anggo bisa sukari tu kinai rap-rap puaso. Rap-rap ya malkon ma istighfar ma bahat-bahat, ari penang kini solawat, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa najolo adong sada ulama inang. Ulama gorarna Ibnu Sammak. Dipanggil kalak Abdullah do gorarnyon. Aso do ko na Ibnu Sammak rupana marjagal gulayan kare joni bayon. Sambak artinya tong ikan do inang. Oh manabalo may manamalo bayon mar nasihat. Ana tagi nasihatnya. Ana cocok ceramahnya. Pada ia naron mar nasihat masuk turuannya alak. Indah pula ginjang-ginjang pituahnya nasihatnya. Wejangan-wejangannya te menyentuh. Terusongon guru-guru na masuk peda boyson inang na marbeda deh perasaanmu yo. Marna cocok, marna lanom, marna damos, marna kasar, marna alus. Tarau maya na sorupas lalaho ni ruangku. Ang na lain-lain na pas may daw parjong-jong na ipas, para senyum na ipas, panyampian na tepat. On mada Ibnu Sammakon. Ipanggil mabaya Ibnu Sammakon. Ibnu Sammakon inang on madimaso Khalifah Harun Ar-Rasyid. Dimaso Sufyan Sauri. Datang dulu Anda ke kerajaan. Hari Harun Ar-Rasyid ingin agar kau datang ke kerajaan. Hari bayana perlu ke maita. Marangkat mainang ise Ibnu Sammakon. Tolap ma tu istanaan. Marasyo madad Harun Ar-Rasyid. Maning Ibnu Sammak. Ya Harun, ya Baginda, oh Raja, oh Sultan. Wida baya wajahmu na sangat ganteng. Indah ujung ida alak songon kohon ganteng na. Godang harapanku, tolong jangan bakar wajahmu dengan neraka. Ulang tutung mukoni, ulang tutung wajah mirut api neraka. Pa bege-bege nasihat ni Harun Ahawon, Ibnu Sammakon, pingsan botoy ng Harun Ar-Rasyid. Pingsan niya, ulo ba ya ni Ronia? Jamuda gantingaw, jamuda kayoaw, bolak hartongku, tinggi jabatanku, godang bagasku. Ang gotukin na ibayan ng ujung-ujung na tunarako, sundia de piawon. Susah mada Harun Ar-Rasyid ton pingsan. Roma pelain na, ya Ibnu Sammak, ikaw waholang abaya rajay. Pingsan rajay patundamu, kurang ajar doho. Sundia lang idokon ko siya. Nga dok, ning Ibnu Sammakon ulama diyan tong. Nga dong naudokon, yang saya bilang sama dia, tolong jangan bakar wajahmu dengan neraka. Rupana dotak turuan ni Ibnu Harun Ar-Rasyid pingsan niya inang. Akhir naro pelayan naon ia lapia maaik ipainom niya rajaon. Harun ipainom ma Harun Ar-Rasyid ton. Masa daratong ipainom minum madah. Marasa pa jolo baginda ning Ibnu Sammakon. Sakiro nabaya inda bisa ho manginum aikon. Sadia dora ho mambayar na so bisa masuk aikon tu badanmu. So bisa tarinum ko aikon. Sadia dora ho mambayar. Sakiro na inda lilis aik. Angkon na ibayar mo do so bisa masuk aik. So bisa ho minum. Sadia dora ho le mambayar na. Bila perlu satu kerajaan kon ra'au jadi bayar na. Bila perlu seluruh kerajaan kon ra'au menjadi bayar na. Oh, suni do tie ning Ibnu Sammakon ulamaon. Minum mada Harun Ar-Rasyid.
Dung minum ya marasa pabusema ibnu Sammak. Ulama nangkinan. Sa kirona baginda dung minum ko. Indara kaluara aik na inumi. Saja orang membayar na. Tinay-tay do. Gara-gara inda masuk aik, yo bantu rumah sakit. Gara-gara inda masuk angin. Gara-gara inda keluar air, gara-gara inda keluar angin, yo bantu rumah sakit. Betul? On madanay sa pa ini ibnu Sama. Sa kiro na minum ko, bo inda keluar, maaf cakap na inda bisa tuaik na menek. Tima bahat minum, nga keluar, bahaya deh. Bahaya mantong inum yang tanah piga-piga botol, piga-piga cerit minum ya, inda keluar-keluar. Na bahat main dan ipangannya, inda ra keluar. Inda dong tuaik na menek, inda ra tuaik na godang. Bo, marasa pa ma ibnu Sammak. Sa kirona inda keluar aik na inumi, sa dia doraho membayar na. Bila perlu seluruh kerajaanku akan kubuat jadi bayarnya. Ah maning ibnu Sammak on madabaya baginda. Harga kerajaanmu cuma seteguk air. Kenapa kau bisa jadi sombong? Padahal maidokon konangkin. Sakirona inda bisa minum raho membayarna seluruh kerajaanmu. Sakirona inda keluar aikingon badanmu raho membayarna. So dia pebayaran na raho membayarna. Umsai mayadungan argasan sirup aik maya kerajaan mon. Sombong mahoy bayenna. Tangis busay mabaya Harun ar-Rasyid. On mada inang isinangkin ibnu Sam nasihat niya. On masudok nang kinahan na dapot kita amalan ajar ko. Inda sudah alakan tong manombo nadot puson de. Manombo suami nado naison, istri na inda dohon. Manombo ayah nado, anak na inda nadot. Manombo istri nado, nga suami na ngadot. Manombo suami, istri na inda dot puson. Jadi apa yang kita dapat di sini? On masugari ita tarapon, ita ajar kun tu keluar. Kita ajar untuk keluar gantang. Nang kini contohnya. Allahu ma'i, Allahu naziri, Allahu syahidi. On mabacaon sikir kon dia hati-hati munangkon jabat dokon-dokon. Cukup dalam hati. Ning sisa waron mainang. Jadi ibnu Sammak kon napaten-patenan nasihatnya. Nadigis-digis nasihatnya. Budi sadaari inang mar nasihat ya. Ro madasokon na sombong ilalaya. Ro sokon na sombong. Madong. Roson na bangga, arana masuk turan nyalak nasihaton, itangyon kalak, ipakyalak, yamal kon kalak. Bahat mana maruba dung inasihati iya. Arana menyentuh nasihat niya, wasiat niya. Ima gunana, itapedung mangaji, nasihatan maanak niba, boru niba, babere niba, parumain niba. On mana magoy sunnari. Inda tardok bedoko non tu babere, tu anak, tu boru penga tardokon. Tardokon do. Suami inda barani paingot istrina. Ayah na inda barani mandok obar tu anak na. Tulang na inda barani manegor babirena. Namboru na inda barani manggusari parumain na. On mana terjadi. On ma di akhir zaman on. Inda barani ta mambayan na rin gani. On marubah huntay. May tutup buku sa na. Buka dah dengan lembaran baru. Songon na bangga mada ilala isa ng kini ibnu Sam. Song na dong mada agak sotik bangga di hati-hati niya. Bo suara do may nang ro. Suara ro paingot kon. On mana sering ilagon. Nur Asia Jamil. Ya ayyuhar rajulul muallimu ghairahu. Adong deh. Ya ayyuhar rajulul muallimu ghairahu. Halla li nafsi. Adong deh. Kana zat ta'limu atasifu dawa linisaqami wa zidduna kaima yasihu bihi wintasaqimu. Karena dong dari Rubiah Nur Asia Jamil. Arti nun, pala madung guru ho, ulang mengajari anak maya nama loho. Amal konjolo ilmu mi untuk dirimu. Ya ayuhar rajulul muallimu khairuhu. Halla li nafsik. Tidakkah kau takut akan dirimu? Ajarilah dirimu. Kalau kita seorang ustaz, seorang ibu, seorang ayah, ajarilah anakmu. Te amanah doon sude. Kan amanah doon. Halla li nafsik. Kan itu nak kini dokonnya. Atasipun dawa ilehen ko ubat tualak te dirimu ngayubati ho. Atasipun dawa kaima yasihu sesehat kalak wa anta sakimu te yang go baling na ulang sehat ho. Ada pe ubat gatal niya iya nakatalon. Laku diniramu.
Ubati majolo katalmingan ka lagi. On naraan ita mga jari alak te lupa untuk diri. On madarubaho ni di bulan Muharram. Apalagi dung Asyura adape. Tarap kon maahan adung ita pakai. Ahan adung ita zikir koni. Ahan adung ita jalai ina ita tuntuti. Ajar kon ma. Ahan iya ido koni anang kinisi. Ibida binafsi. Panhahaan goiha. Faizan tahad anhu. Wa anta hakimu. Kan ini ibida binafsik, mulailah dari dirimu. Palagit mambandaringkan ibadah parjolo sodong contohon kon. Ulang tinggal hanya menyuruh alak saja. On ma, nabahatan ng kinwasiat ni se ibinus sammakon. Aha mana pertama, janganlah tunda-tunda taubat. Arana kematianon inday tabuto sa andigan waktu na. Sekalipun Anda belum siap, namun kematian senantiasa siap menjumpaimu. Aina ma takunu yudrikumul maut. Walau kuntum fi burujin musyayyada. Dimanapun tempatmu, kalau kematian itu pasti akan datang. Sekali pilih sada benteng na sangat ko, pasti rodo. Tidak bisa menghindar, tidak bisa menghilang. Ulang palambat-lambat tubat. On ma. Imasun angkin wa may yakhruju min baitihi muhajirun ila Allah. Isi alak na keluar mun bakasnya, niatnya menuju Allah. Summa yudrikhul maut, bodi tungan dalan romada ajal. Roke mati bahwa pakot wako ajruhu ala Allah. Madung lalu may siarahmi, madung lalu may inang hijrahmi. Marniat may tay mulai on saadna. Ya Allah ya Tuhanku, uputuskon ma inda mangupa tau dosa tawanon. Rado mandok na. Rado ya Allah ya Tuhanku, indah tinggal besumbayang kuna sa tawanon. Ang betul ias inangon bakasan insyaallah nga tinggal ibe. Ben na urang sunggo de taon. Urang giat ita. Ya Allah ya Tuhanku, mulai sadarion ya Allah indah manong karau tu suamingku be. Ya Allah ya Tuhanku, mulai sadarion tanggung jawab mau tu istriku. Insyaallah dengan may tay di rumah tangga. Tinda dong antong asa mengunati hatemu, inda dong niat na putus menramu untuk merubah sangat sundia ngon maksiat menjadi alak na taat. Iputuskan diri orang niba on maniat niba ibo. Sundia seulang terjadi bimaksiat, seulang song na saulong naon. On na jojot maibayan doa akhir tahun, doa awal tahun, leng na sunido ita. Tolak Asyura puasa, tolak Rabiul Awal ibayan peringatan Maulid, tolak menyambut Ramadan ibayan sambutan Ramadan. Tai inda dong perubahan. Tentong indah putus ngon bakasan, putus kon di hati-hati, bahaso indah git maksiat. Rado mo manduah kon na. Rado. Ya Allah ya Tuhanku, mulai saat on, mulai jom on, detik on, minute on, mulai sadari on indah margabu saube ya Allah. Putus kon. Ulah kuragu-ragu. So ito lang Allah hita. Apalagi isertaan madawat hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sertaon ayah umat. Insyaallah melalui syafaat ni Nabi ta umak menjadi alak na dengan ditai. Ima sujud itanangkin membaca salat. Kullul qulubi ilal habibi tamilu. Wa ma'i bihadza syahidun wa dalilu. Amma dalilu idza zakarta Muhammadan sorodumul asyiqina tasilu. Ima so tangis baya. Tangis. Arana madung ro alak na haji. Kan mabaru ro alaya di. Mudah-mudahan diterima Allah alak na haji. Soni na umroh. Itape mudah-mudahan bagi alak na jungjungada. Mudah-mudahan berkali-kali kita dulu. Alak na sunjung mudah-mudahan terpanggil atau kinai. Marsudur Rasulullah. Orang masuk ita di bulan Muharram, bulan kelepasan di ita. Tando syukur tu Allah Ta'ala. Ijajang setan donangkin awamu de lama. Awamu de. Akhirnya Romi bisikannya na selanjutnya. Ikan bidiah de. Ini ama. Idukunnya busay na bidiah. Ida lang adalil na. Ida lang firman na. Ida lang ayat na. Alak sunari mulai turangkun kaji. Ahma ayat ni. Ahma hadis na. Idi bulus sa paun ni alak. Ida di kitab ni. Karangan ni ulama dia de, ulama ahade. Sudah de non sapaon nyalak. Ipura-pura mon idokon setan bidiah di nasun-sunian awamui. Na paling patah na paling parah na ahama jurus ni na paling mamateon. Jurus menunda-nunda amal.
On mana biasa sumbayang jadi, puasa jadi, membaca Quran jadi, marsadokah jadi. Allah. Nadanak dopeho. Painti majolo. Bujing-bujing do pentong rupa. Batas to kinaidong kawin do madabong. Rupak bujing nga pola do pedawi. Tenaginjang do pe waktu na. Naunok do pe masona. Bodong kawin niya. Robusemon bisikan na. Adong majolo anak mo. Dung adong daga anak ala. Pas sikola majolo daga anak ki. Dung to kinay. Pabakas majolo solo pe tanggung jawab mo. Rosa jodon. On na paling hebat na cara ni setan. Cara ni iblis. Menunda-nunda amal. Menunda-nunda ibadah. Menunda-nunda solat. Barangkali sering ditaraso yun. Tokin na maday. Palalo majolo. Galang na boleh. Palalo majolo. Tupi itong disabaan niya karejo. Pinomat to lulupak nay. Pala siap konco kot ngaroho tuson be. Lupehro amo. Wah, habis waktu asar. Biasa dison ilupakan. Ma politik ni iblis laknatullahi. On masudokon ng kini. Namo coman caranya. Segala macam sangat sundia sulang jari ita umak maribadah. Sulang jari ita ketu pengajian. Mungocom menaron carani. Ima subahat manusiawan inda godang berwania ilen pe uma ilmu ilen pe ajaran ilen wirid ilen sikri inda pola godang berwania halak murid pe mutu umak sunan mawida sunnari inda giot belak na dengani inda giot be te mabutong mata niya mabutong suping niya gara-gara ni HP on sa jobo mabutong ondo maguru ni alak betul do mulai on napipil pusat sampai tunang waptano lihat. Nah, unsa jor may tangan na. Inda yun beda ka naki. Ilehen amalan on amal ko namang outdoor di inang pula masuk tulo kalda. Pordora mo amang pintar por aya. Pordora mo ligat otak mo por aya. Amal ko na ajar ko ni Rasulullah tu Imran bin Husain. Allahumma alhimni rusydi wa aizni min syarri nafsi. Jadi suligat otak ni dor sikit kono ninang. Allahumma alhimni rusydi wa aizni min syarri nafsi. Ya Allah ilhamkon make cerdasani, wa ilhamkon make pintarani, lindungi maangon kejahatan ni nafsungku sendiri. Ondo ba yajarkon Nabi, indara alay mamakenay. May dokon. Urang sehat ya ilen ubatnya indara ya mangubat kon nagyot niya audo mga puskon na tuaw busay wapuskon. Tiyaw na sehat duaw. Cocok dilangay. Idokon ko keluhan mo, idokon ko panyakit mo onde inang ubat na pangan ning kung araw mangan na kan salajo do may. Anggap dirimu na orang sehat rotusod. Anggap dirimu na marpanyakit. Anggap dirimu na mali na manguwas rotusod. Setiap makanan yang disajikan kau santap, kau lahap. Jadi iajarkon ustad ngonjoloon, bo pinazikir, bo pinawirit, ita amal kondo. Rap ita amal, sulang sunang kinan. Halla li nafsik kanazat ta'limu. Kanino ang gilagunay? At tasipud dawa. Ang umak na rangko apil, di jalay laguan. Lidhi saqami wazidona kayma yasihu bihi winta saqimu. At tasipud dawa lidhi saqami wazidona kayma yasihu bihi winta saqimu. On manaan siti. Alak sehat, ibaleng marpanyakit. Alak pintar, ibaleng bodoh. Alak sonang, iba susah. Arana, pas songon lampulilin, iajarkon ko na rin ganto alak. Tainda yamalkon ko untuk dirimu. Taobah niya bagikan lampulilin. Menerangi akan manusia sekitarnya. Tetapi membakar ia akan dirinya sendiri. Kan suni dari lilin ini. At-ta'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Ima sopakin ang kinan. Nangkin bacaan na Allahumma alhimni rusydi. Allahumma alhimni rusydi wa aizni min syarri nafsi. Allahumma alhimni rusydi. Ilhamkanlah kepintaran itu padaku dan lindungilah aku dari kejahatan diriku sendiri, nafsuku sendiri. Nah. Allahumma alhimni rusydi. Rusydi sin godang dah. Allahumma alhimni rusydi. On mayadarkon Nabi tu Imran bin Husain. Allahumma alhimni rusydi wa aizni min syarri nafsi. Buah mantong salanay. Ahalang akarijon tay nang sambil juk-juk daboso ni dia maksumbayang di sajaday baca-baca.
yamal kun suni nga dope dapot borkana sa rin ampot inchogot inda pimukobul sa pukenon ampot poken naro ampot bulan naro ampot taon naro na jelas pamayak miskola zarrotin khairoy yaro wa mayak miskola zarrotin syarroy yaro. Jadi kaum bapak kaum ibu arana waktu tapi udah madung habis barangkali tersunan majodo umat persuanta mudah-mudahan barokah manfaat dapur kita ilmu na mambayan salamat mon dunia terus tu akhirat bisa kita menghormati mengagodangkon bulan Muharramon arana ondo inang tahun baru tahun baru Islam balik manombo tahun baru Masehi marami-rami doalak mga marakon na mamiriakon na tiang tahun baru Islam inda pula nida sundia ilala alak mabosan da walak inang mambayan na rin loja ngantong dong baya idaya hasil na arana amalan jadi ilmu aha jadi na tapake ujian doon sudah tuita ujian doon sobar do ita mga malkon na sobar do mga mansikir-sikir kon na on doon dapat kita pe ilmu dapat kita aja amalan jadi harap ku kaum bapak kaum ibu mudah-mudahan tetap kita dalam keadaan sehat walafiat di bawasan ridhonya Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin subhanakallahumma bihamdik nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma inna istauda'naka ma qara'nahu ma katabnahu ma sami'nahu ma wajadnahu ma ta'allamnahu farduduhu ilaina inda hajatina ilaih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna wa limasyayikhina wa liasatizatina wa liaqribaina min jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya muhawwilal hawli wal ahwal hawwil halana ila ahsanil hal bihaulika wa quwwatika ya azizu ya muta'al. Allahumma tawil amarana fi ta'atika wa ta'ati rasulik wa suhi ajasadana wa nawil qulubana wa sabbit imanana wa asina amalana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qarribina wa anish syarri ab'idina wa qadi hawaijana fid dini wad dunya wal akhirati innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma tahhir qulubana ya Allah minar riya'i wal 'ujubi wal hasadi wal kibri ya zal jalali wal ikram. Allahumma ja'al jam'ana ya Allahu jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa malazina wa maulana Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.